Ei duniyair modde házar zonor muhábbot dekíba, házar zonor bálobaca dekíba. Tuáñre omuk falanar maiyafuaye muhábbot goré, tuáñre fulicor DC sáfe muhábbot goré, siyasi sáre muhábbot goré, bollokor amir sáfe muhábbot goré, bollokor imam sáfe muhábbot goré, bollokor maziye muhábbot goré. Monot rakíba, sára zibonolla ítara tuáñre muhábbot goré de inor fice fice ekkán ekkán moksod asé. Kintu kitabot lekédde, maa bafe ze tuáñre muhábbot goré, tuáñre bálobace, yíanor fisone honó maattún moksod nái. Cúdu ekmatro tuáñlla bóli yían óilde adoror muhábbot. Yían óilde ki? Adoror muhábbot. Honó cárto sára, honó moksod sára muhábbot óilde maa bafor. Bout zone bout dhikka muhábbot deháibo. Honó gorí saiyó muhábbot ín. Siyasi sár loi muhábbot gorónde, bollokor mazí loi muhábbot gorónde házar manúic asón. Ín ítarar moksod asé. Ekmatro moksod sára muhábbot goré de óilde maa ar baf. Etolla maa bafore izzot ehteram gorá foribó. Maa baf loi ere sommanor sáte hotá hoó foribó. Zodi maa baf loi beyadobi gorí de óile, maa bafor dilot ek zorra foriman zodi beyadobi táke de óile, beyadobi goijjé de endilla hoctho zodi maar dilot táke de óile, aññí donor obosta beci kothin óibo. Hétolla muhtaram, maa duniyair modde táite, maa loi ere وبالوالدين إحسانا, bála bortao gorón, maa baf loi ere bála suluk gorón, yían kitabor modde lekédde. Hóde tuñí zodi marketot giyó de óile, marketottún bouwalla cúndor ek zura hóor kinno de óile, tuñí fuáñre, tuáñr bouwor hóoror fuáñre tuáñr maalla ek zura endilla hóor kino. Tuñí fuaindólla zodi saát ano de óile, tuñí tuáñr maalla átot loi ere saát ano. Tuáñr bouwalla zodi matá hóor ano de óile, tuñí tuáñr maalla ekkán matá hóor ano. Tuáñr bouwalla zodi nasta ano de óile, tuáñr maalla tuáñttún nasta ana foribó. E hotálla bouwor loi zendilla bálobaca muhábbot deháiban, yáttu ar muhábbot maa bafor foti beci ówa foribó. E hotálla muhtaram hazirin, maa bafottú fuain cuain inottú ar muhábbot maa bafor foti beci kiyólla ówa forer? Allah pake aññí onore beci dhoóñr dhoóñr niyamot diyé de, ér bútottún ekkán niyamotor nam óilde maa baf. Ekkán niyamotor nam ki ze? Maa baf. Iín ze hoto boro niyamot maa baf iín. Zodi eçé honíkkattú nái de óile, íba zane maa baf íba hondilla niyamot. Maa baf asé de ér bútore, maa baf iín hondilla dami niyamot de, kissú maincé buzér, kissú maincé nobuzér. Kintu zará nobuzér, ítara maa baf iín duniyaittú zoonor fore buzíbo maa baf iín hoto boro niyamot de yían. Te étolla zaráttun duniyair mazé maa baf asé, maa bafor izzot ehteram gorón, maa bafor somman gorón, maa bafor kodor zeéngorí gorá fore eéngorí gorón. Te maa bafor bicóye aññí hoikkán diyan hotá hoiyúm, onorar sámne uggwá Kuran Córifor ayat foijjí. Allah pake Kuran Córifor ayat ibár mazé maa baf loiyóre hondilla gorí solafira goríyum añára. E bicóy loiyóre Allah pake sówan jinis ayat ibár mazé formaiyé. Étolla maa bafor cúdu waz fúnile noóibo, maa bafor hotá fúnat tákile noóibo, maa bafor hañsé zaiyóre amol ín gorá foribó. Te Allah Kuran Córif or modde, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Allah pak mohan Rabbul Alamin Kuran Córifot formar, ó Rosul, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore hukum gorer, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore খেতাব gorí Allah pake formar, ó Rosul, aññí tuáñre hukum gorír, tuñí tuáñr ummot ókkolore hoói do, ألا تعبدوا إلا إياه. Tuáñra ekmatro Allah pakor ebadot goró. Allah pak mohan Rabbul Alaminor ebadot sára ar honíkkar ebadot nogoijjó. Allah pakor ebadotor modde honíkkare córik nogoijjó. Cúdu ei duniyair modde zotodin táiba, totodin foijjonto ekmatro Allah taalar gulami, gulami goríba. Cúdu Allah pak ekzonor gulami gorá zaibou de duniyar mazé. Allah pakor sáte honó jinis loiyóre, honó torika loiyóre cirik gorá no zaibou. Añárar huzure kelasor mazé añárar hoiyé, Fukkáli madrasar Muktar sáb huzur rahmatullah alai, bohút boro alem, entekal ói giyói, Fukkáli madrasar bani. Huzure, huzur tarare, huzure kelasor mazé hoiyé de, cirik hondilla gorí hoiyé de añárattún. Íba ekkán cúno mikká mesal di buzáiye de. Hoó de, ek góror mazé uggúa kura ainné, kura íba zorar. Te ekzon untú dham mari fusár lodde, "Ówa, kura halla zoror?" Te manúic íbaye hoódde, "Zamai aiccé, aijja zamailla kura zorai de." Muktar sáb huzur rahmatullah alai hoódde bóle, hoódde yían íbaye cirik goijjé. Te keéngorí hoibó, huzure cíkai diyé. Hoódde, kura zoraidde Allalla, háibo de hone? Zamai. Allaye ki kura háibo né? Nauzubillah. Allah ín beggúnottu fak. Hétolla cúñço cúñço jinis ókkolor mazé añára kufuri gorí félar, cirik gorí félar, ín añárattún hóbor nái. Otoco huzure ziyán mesal diyé kurar befare, yían fottí góre góre faa za falla endilla mikká lage. No, añára beggún endilla no hoói. Kura halla ainno, kura halla zorar, zamai aiccé zamailla zorair, fua aiccé fualla zorair, nani aiccé nanilla zorair. Huzure hoódde yían tuñí cirik goijjó. Hétolla cirik gorá no zaibou Allar sáte. Cirik gorá no zaibou, honó jinisore Allar sáte tulona diya no zaibou. Yían Allar dóilla, íba Allar dóilla fare diya, íba Allar dóilla endilla, íba ekkán ekkán Allar dóilla, Allar dóilla gorí fariya, en hoilé yían cirik ói zaibou, nauzubillah. Hétolla Allar dóilla honó jinis nái, Allar dóilla honikka kissú gorí no fare, Allaye fare de, endilla honikka duniyar mazé ar kissú jinis gorí no faribó. No fariyó, no fareré no faribó. Hétolla Allah pakor ebadot kiyólla gorá foredde? Allaye beggún fare de hétolla. Beggún fare de íbar nam óilde Khalek, beggún no fare de íbar nam óilde mohluk. Tóile añára óilam de mohluk. Tóile mohluke Khalekor ebadot goríbo de. Mohluke Khalekor ebadot goríbo de. Khaleke mohlukor ebadot no goríbo. Añárar éçiyo, éçiyo. Dóron duan ma fuain raikkón, ailla raikkón. Aillaye giróssor hotá loi solibó de, náki girósse aillar hotá loi solibó de? Aillaye giróssor hotá loi solibó de. Yá yó, Allah óilde girósso, añára óilam de ailla. Allah óilde Khalek, añára óilam de mohluk. Hétolla Allah Malek, Allah Khalek, Allah Razek de. Hétolla añára beggúnottú Allah pakor ebadot gorá foribó. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Ó añár banda bandi ókkol, tuáñra añí Allah pak mohan Rabbul Alaminor ebadot sára honikkiyor ebadot no goríba. Sijda dileyó añí Allah pakolla di faribá, honíkkalla ar sijda di no faribá. Ruku dito mone hoilé añí Allah pakolla di faribá. Honó mohlukor samne ruku diya no zaibo. Matá nisu goitto mone hoilé añí Allah pakolla nisu gorí faribá. Honó mohlukor samne tuáñr matáre nisu gorá no zaibo. Ruku didde no Allalla, sijda goridde no Allalla. Tóile ki hoitó saidde? Somosto ebadot, añár matá mikká gorá, añár zuka beggún halla? Allalla. Toi Hindu ókkole murti banai ebadot goré de, só na. Murti íba ítara banaiyé de. Añí onoráre ki hoiyí? Bana de íba Khalek, bana giyé de índire mohluk hoó. Toi murti íba banaiyé de ítara. Ítara banaiyére, ítara aillar ki gorédde? Ebadot gorédde. Ebadot gorá foribó de har? Giróssor. Añí murti banaiyí, murti íba añáre ebadot goríbo. Añí kiyólla murtir ebadot goríyum? Ín akól loi buzí baade yó endilla goré de. No buzíbo de hon asé? Garí añí banaiyí, garíre zodi añí no solai dile garí soli no faribó. Garí soli faribó? No faribó, añáttu sola foribó. Yá, yá, tuñí murti banaiyó de, tuñí keéngorí murtir hotá loi solor, keéngorí murti íbare mabud banor, akól hoçé giyé? Hétolla ebadot gorá zaibo de, zibáye beggún fare, íbar ebadot gorá zaibo de. Maincé beggún fare? No fare. Maincóre ekkán jan banaito hoó ze, faribó né? No faribó. No faille íba Khalek no, íbar ebadot gorá no zaibo. Khalekor ebadot gorá zaibo de, zibáye beggún fare. Hotálla Allah pake formar, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه." Tuáñra Allah pak mohan Rabbul Alaminor ebadot goríba, ar honikkar ebadot no goríba. Yar fore Allah pake formar, "وبالوالدين إحسانا." Allah pakor ebadotor hotá zikir gorónor baade taratari abar maa bafor hotáre zikir goijjé. Hí maa bafor kodor buzádde Allah yián. Hondilla boro jinis maa baf ín buzádde. Allar ebadotor hotá hoi baade aró bout ham nai. Hí zikir no goré. Allah pake sáte sáte maa bafor ebadot lagai diye. Allah pak mohan Rabbul Alamin formar, "وبالوالدين إحسانا." Tuáñra maa baf loiyóre bála ehsán goró. Maa baf loiyóre bála bála hotá hoó. Maa baf loiyóre aste aste hotá hoó. Maa baf loiyóre gorom gorom gorí hotá hoói no faribá. Erfore Allah pake formar, "إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف." Allah pak mohan Rabbul Alamin formar, tuáñr hañsé zodi tuáñr maa baf dunuzon zodi bura ói giyé de óile, otóba dunuzonottún zodi ekzon bura ói giyé de óile, tuáñr maa bura ói giyé otóba tuáñr baf bura ói giyé ói, otóba dunuzon ekku fúañti zodi bura ói giyé de óile, tuáñre ítara kessú gorí no fare de endilla bocór modde foóñsi giyé de óile, ítara tuáñre mari no fare, ítara tuáñre hotá dorai no fare de endilla bocór modde foóñsi giyé de óile, ítara bura óiye de thaimor modde ítarar mathattún bout dhikká hotábattára baári zaibói. Endilla zodi honó tuáñlla gunári óiye de endilla hotá baári giyé de óile, "فلا تقل لهما أف." E cómor modde tuñí tuáñr maa bafolla buli uf cóbdo bebohár no goríba. Bura gura, bura gura, bura bóle gurar dóil. Gura fuainde hoto kessú hoói félaibo, no guccá ói faribá né? Yá, yá, maa baf zehón bura ói zagói, bout dhikká hotábattára hoói féla, baáre zagói duwa, akól ekká hálka mikká ói zagói de yíanolla. Héndilla thaimor modde zodi tuáñttú, tuáñr gunári ódde héndilla hotá hoiyé de óile, tuáñttú ocánti lage de héndilla hotá hoiyé de óile yó, tarfore tuñí maa bafolla ki bebohár no goríba? Uf bebohár no goríba. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis córifot formar, "رضا الله في رضا الوالدين، وسخط الله في سخط الوالدين." Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formar, Allah pak mohan Rabbul Alamin aññí oddúnolla kúci óibo de óile, aññí oddúnor maa baf kúci ódde óile, zodi aññí oddúne añár maa bafore kúci razi gorí faijjí de óile, Allah pake bóle aññí oddúnolla razi tákibi, alhamdulillah. "وسخط الله في سخط الوالدين." Ó musolman báiyain ól, zodi maa baf loiyóre biyadobi goró de óile, zodi maa baf loiyóre háraf asoron goró de óile, zodi maa baf loiyóre bála bortao no goró de óile, maa baf loiyóre biyadobi goró de óile, maa baf loiyóre dhoóñr dhoóñr gorí mato de óile, Allah pake hoódde tuáñr maa baf zodi tuáñr loi naras óiye de óile, aññí yó tuñí bondar loiyóre naras. Keén hotá din lager? Aijja somajor modde maa bafor honó kodor kimot nai fán óigiyoi. Maa baf ín kissú no, kissú no falla endilla endilla mikká óigiyoi. Otoso Allah pake hoódde, zodi tuáñr maar dilor mazé zodi ek zorra foriman zodi tuáñlla hoctho táke de óile, tuñí jonnotot zaite beci kothin óibo. Kiyólla jonnot maa bafor théngor tole. Te maa baf razi no táile jonnot e maye gúli dibo né? Hétolla maa bafore razi raká foribo sob somoi. Hétolla Allah pake formar, "إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما." Tuáñrar hañsé zodi maa baf zodi tuáñrare hókum gorí no fare de endilla bocót foóñsi giyói de óile, bura ói giyói de óile, ek tomma diyó tuáñra tuáñrar maa bafolla uf cóbdo bebohár no goríba. ولا تنهرهما, maa bafore hómki no diba, domki no diba. Maye zodi nomás foitto zaito óile ehón somazor modde fuainde ma bafore humki der. Bafe nomás foitto dhakile bafore gail der, fojorotto nomás foitto dhakile bafore gail der, mare gail der. Endilla obostát zodi honikka gail diye de óile, ma bafore zodi gail diye de óile, ma bafor dilor modde hosto aiccé de óile, tuáñttún jonnotot zonnan beci kothin ói zaiboi. Etolla Allah pake hoódde, "ولا تنهرهما." Ma bafe zodi hono ekkán hukum goródde óile, hono ekkán tuáñre adec goródde óile, tuñí ma bafore zibonot humki domki no diba. Ma bafore humki domki no diba. Ehón somazor modde ma bafore maredde endilla to nai. Allahu Akbar. Hí Rosule dua goijjé de, noóile asmanottú táçar fori, táçar fori fori mori zaito manúic ín. Etolla ma bafore hosto diya no zaibo. Hozrote Alkama rodiyallahu taala anhur beggúne zanon de góthona, tarforeyó góthona ín hoi hoiyóre manúicore cikká diya fore. إذا تكرر الكلام على السمع تكرر في القلب. Zodi hono ekkán hotá barbar hanot lagedde óile, hotá yián cúndor gorí, mozbut gorí dilor modde boye. Etolla barbar mesal ín diyóre manúicore dilor modde boa gora fore. Hozur, taráttu waz ekkán aiyé de falla. Endilla óibo abar. Góthona ínor modde cíkka raikké de raikké, Allaye taalim raikké de raikké, aró ín sahábir góthona. Etolla Allaye Kuran Córifor modde bonda bandi ókkolore hókum gorí biccót bout tikka duniyar mesal, gasór mesal, gular mesal di diyóre manúicore hotá buzaiye. Ehótolla Hozrote Alkama rodiyallahu taala anhu bohút boro uggwá sahábi. Hozrote Alkama rodiyallahu taala anhu zehón mittur somoi aigiyói, moutor somoi aigiyói, tohón dekédde Hozrote Alkama rodiyallahu taala anhur mukottún kalima bair noór. Sahábaye keram ókkole dekíyore afsús ói giyói, taajjub ói giyói. Sáte sáte dóri Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé giyé. Zonor fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore dhak der, "Ya Rosulullah, Hozrote Alkama rodiyallahu taala anhur obosta beci háraf, sakaratul mout soler, kintu kalimar hono húc hóbori fa no zar." En honor fore sáte sáte Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "Ó sahábi, ó Hozrote Ali rodiyallahu taala anh, Belal rodiyallahu taala anh, Salman Farsi rodiyallahu taala anh, itara sahábaye keram inore abar Alkamar góror modde fathaiye Rosulullah sallallahu alaihi wasallame." Rosule formar, "Ó sahába ól, zaiyóre fusár loiba, itarar góror bútore hono manúic asé né? Itarar ate face hono ibar attiyo sozon manúic asé né, ma baf asé né? Zodi honikka táke de óile añí Rosule ekka dhakir buli hoóis, zodi iba aái no fare de óile añí Rosul ibar hañsé aiyír buli hoóis." En honor fore sahábaye keram ókkol dóri dóri aiccé. Aiyónor fore Hozrote Alkama rodiyallahu taala anhur górot tuaiti tuaiti, gór agagura tuaiti tuaiti, kunor modde uggwá fura mikká maiyafua boiça dehá zar. Iba óilde Hozrote Alkama rodiyallahu taala anhur ammajan. Zaiyóre sahábaye keram ókkole fusár lor, "Ó bura ammajan, ó Hozrote Alkamar ammajan, onore ekka Rosulullah sallallahu alaihi wasallame dhaker. Zodi one zai no faron de óile Rosulullah sallallahu alaihi wasallam eçe aibó hoiye." En hoiyóre Hozrote Alkamar ammajan lori dori tiyai giyói. Tiyanor fore formar, "Ó sahábaye keram, añí zai no failleyó añí lori dori dori Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé zaiyum. Muhammod keéngorí háñçi háñçi añár hañsé aibó, yián tuáñttu sóijjo no óibo." En hoiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé giyé. Zonor fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fusár lor, "Ó Hozrot Alkamar ammajan, tuáñr fuar endilla obosta ká? Eto boro sahábi ónor fore añí Rosulor suhbot fonor fore aijja kalima mukottún bair noór, haron nan ki ekka gorí kuliyóre añáre hoiba né?" En hoiyé motto Hozrot Alkamar ammajanor sukor faní zargói. Hozrot Alkamar ammajan hotá bair no gorér, bet bet hañder, sukor faní zori zargói. Kintu Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fusár lonor fore hotá yián zahér no gorér. Erfore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sahábaye keram ókkolore hókum gorér, "Ó sahábaye keram ókkol, zomaiyóre, óin zolaiyóre, Hozorot Alkomar óinor mazé zali do, fura di félo. En hoiyóre maa hoóde íba maa, fuaye zodún duc goríbo gorók, fuaye zodi ek zorra foriman hoctó fadde óile yían zibonot maaye sóijjo nogoré. Fura di félaibolla zehón hókum goijjé, cáte cáte Hozorot Alkomar ammajan tiyai giyói Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore hoór, "Ya Rosulallah, one añár fuare keéngorí añár muntu zalai di félaiba, añár fuare keéngorí añár muntu one mazé zalai di félaiba, yían to añí maar dilor modde osóijjo ói zargói, cánti nolager." En hoiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallam formar, "Tóile tuáñr fua tuáñlla ki goijjé de yían ekká zahér goró, añár hañsé zano." Tohón Hozorot Alkomar ammajan Rosul sallallahu alaihi wasallamore formar, "Ya Rosulallah, ei Hozorote Alkoma súñço táite tar abbajan duniyaittú entekal ói giyói. Súñço sale añí fuare lalon falon goríbolla buliyóre ditiyo uggúa añí abar biya nogorí. Ei fuare dhoóñr gorónor fore zehón biyar laikká óiye, fua ibáre biya gorai di, biya gorai donor fore, biya gorai dibar age Hozorote Alkoma añár loiyóre beci cúndor gorí solafira goríto. Wa bil walidaini ihsana, bála bortau goríto, beci cúndor gorí háñci háñci añár loiyóre hotá hoitó, beci kúci kúci goríyore añí Alkomar loi, añí Alkomar ammajan loi hotá hoitó. Kintu aziya biya gorai donor fore ar dekídde Hozorot Alkomar mukor modde háñci nai. Binna neeli zaile házinna aiyér, házinna bicco suza bouwor rumot dhuke goi. Añí ammajanor, añí maar sihárar mikká ek zorra foriman ekká gorí sair, háñci to diba no acer. Yían zaniyóre añí Alkomar maattún Alkomalla ekká gorí ocánti laiggé de." En hoónar fore Rosul sallallahu alaihi wasallam formar, "Tuáñr fuare tuñí kóma gorí do." En zehón hoiyé Hozorot Alkomar ammajanottún kóma gorí dito mone nohór, dilor modde ocánti bari giyói. Cúdu ekká gorí hoctó faiyé de, yíanolla hóttor góthona óiye, onora cúndor gorí funiban. Yar fore Rosul sallallahu alaihi wasallame zehón kóma gorí dito hoiyé, maf gorí dito hoiyé, tohón sahabar ammajan, Alkomar ammajane kóma gorí noder. Rosul sallallahu alaihi wasallame fura dibolla zehón hókum goijjé, Hozorot Alkomar ammajane cáte cáte Rosulullahre formadde, "Ya Rosulallah, añí añár fuare kóma gorí dilam." Subhanallah. Cúdu yían noó, maar kóma hoóde yían hottór hoi faro né? Hozorot Alkomar ammajane fuare kóma gorí di hoibar age age, mukottún neelaibar age age, Hozorot Alkomar mukottún cáte cáte bair giyói, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Hozorote Alkomar ammajane kóma gorí di, e hotá bair goríbar age age Hozorote Alkomar mukottún kalima bair giyói, subhanallah. E hotálla musolman bái bondú ól, ei góthonattún ki cíkka fai, ki taalim fai? Añí yó to aziya maa baf loiyóre hottóttor beyadofi ókkol gorí felair. Maa bafor hotá no manidde cúdu yían noó, maa bafore gail dedde, maa bafore táppor maredde, maa bafore lati maredde házaro somazor modde manúic asé. Aziya Alkoma uggúa eto boro sahabi ónor fore, ze sahabi ól beggún jonnoti, sahabaye keramin beggún guná sára, endilla masum sahaba, sahaballai maar dilor modde súñço ekkán hotállai buliyóre agat aiccé de, zar harone sahabattún kalima bair óite hoctó ói zargói. Cúdu ekkán súñço jinis, biya gorí baade maar loi ekká áñca mata ekká hom ói giyé dé. Bour muhábbot óiyore, áñca máñca ikká, ín ikká fara giyóre, entu maar entu ki giyé de ekká gorí. Homi giyé de, yíanolla maar dilor mazé hoctó laiggé de. Jinis maar dilor mazé ki laiggé de? Hoctó laiggé de, yíanolla ek kalima bair no ódde. Añí to onor obosta ki óibo? Hoto añárattú kolima bair ói zaibo deri. Kolima bair ór, maa baf loi biyadobi goijjé de endilla bout manúic dehá no zar né. Kolima bair goródde Allaye tuáñre. Kintu forokalor zibon, ahérator zibonor mazé tuáñr ki hálot óibo hoi faro né? Cúdu kolima bair óitte yián sailé yó no óibo. Etolla maa baf loi biyadobi gorá no zaibo. Maa bafore naraz raká no zaibo. Maa bafore sob somoi kúci raká foribo. Eén ekkán cómoi aái zaiboi, maa bafore hábaito sailé hábai no faribán, fiñdáito sailé fiñdái no faribán. Yá asé de sulat, honó hába hábi nái, honó luwa luwi nái. Moribar age bisánat zehón lorhórar, ainné afel 1 kezi, angur 1 kezi aní, rocín sibi, ela maaré samil lengóri dhúkai de, entú dhúkai dile entú neeli zagói, entú dhúkai dile entú neeli zagói. Hái no faredde aní aní hábodde, Allah tuáñlla bicí kúci ói zaibo buli táijjo niki? Hái faijje de thaim iyan mato no hábo. Etollá maa bafore bicí ehteram gorá foribó, izzot gorá foribó. Allah pak mohán Rabbul Alamine formar, فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Maa bafore zibonot uf cobdo no hoiba, maa bafolla zibonot dukko no aniba. Uf, añár maa iba endilla ka, añár baf iba endilla ka, endilla hoiyóre dukko anile mone goródde tuáñr maa baf dóngco ói zaiboi. Khuda ki kosom, tuáñr maa baf dóngco ói zaiboi de no. Aziya lóti yián lekí rakó goi, añár zibon dóngco ói zargoi. Maa bafolla gail di, maa bafore mari, yián lekí rakíba de. Añár zibonor mazé bout boro boro musibot ókkol aibó. Ar añáttu jonnotot zaibar age bout jahannamor dhoóñr dhoóñr casti ókkol, azab ókkol há foribó. Ehótallá maa bafottú sob somot dua loiban. Maa bafor dualla sai tákiban. Hozorot Imam Bukhari rahmatullah alai, Hozorot Imam Bukhari rahmatullah alai, sóñço táite bóle Hozorot Imam Bukhari rahmatullahi alair suk uggúa háram mikká accíl. Maye suk ibá bicí thík goríbolla saiyé, kintu Hozorote Imam Bukhari rahmatullah alair suk thík gorá no zar. Dhaktoror hañsé nigiyé, dhaktore saiyé, dhaktore saónor fore maare hoódde, aññí no buzír kissú, no zani Imam Bukharir sukor obosta ki óibo, aññí thík gorí no faijjúm. Eén hoiyére maare juab di félaiyé. Yar foror din aiyóre Hozorote Imam Bukhari rahmatullahi alair maa fuañitte uçí dua gorér. Imam Bukhari rahmatullahi alailla dua goijjé. Dua gorónor fore gúmor mazé cópnot dekédde, hoódde tuáñr fuar suk gom ói giyói. Binna sóore uçí saádde Imam Bukhari rahmatullahi alair suk agottú aró bicí bála, bicí cúndor gorí deké de endilla suk boni giyói. Subhanallah. Ín maa bafor dua, bicí dhoóñr dua. No zanónde, házaro manúic garir eksiden ór, házaro manúic garit fori fori mori zargói, házaro manúic rastar mazé uçáitte mori zargói, háfe hoóri mari félar, bage hoóri mari félar, one bage hoóri no morónde, one garit fori no morónde, garit eksiden no ónde, ki haron zanónde? Onor maye duarot boi boi hamaikká loi, engori baijja baijja onolla dua gorí gorí boi táikke de, yíanolla one garir eksiden no óiyore no morónde. No dekír dua, etolla endilla lagedde. Añár ibá sinta goríban, garir ibá eksiden óiye de, añár dhákor gari iánor manúic ibá eksiden óiye de, zodi saitam buli Allaye añár garíyo eksiden gorái faitto, tóile óit fare añárar, añár maa bafor bicí dhoóñr dua asé. Ehótallá bái bondú ól, ó somazor murobbi ól, Allah pak mohán Robbul Alamine formadde, uf cobdo bebohár no goríba. Maa baforé dhomki no diba, humki no diba. وقل لهما قولا كريما. Maa baforé izzot di diyére, maa baforé somman di diyére, maa baf loiyóre solafira goríba. Rosul sallallahu alaihi wasallam hadis corif bornona gorér, ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيه. Tin kisimma manúicor dua bóle Allah pake kobul gorí félaibo. Allah pakor dorbaror mazé kobul goijjá zaibo tin kisimma manúicor dua. لا شك فيه. E tin kisimma manúicor dua ze Allah kobul goríbo, Allah kobul gorí félaibo de yíanor mazé honó cók nái. Allah dua ín kobul goríbo de honó ki nái? Cók nái. Tin kisimma manúicor dua. Ek nombor, دعوة المظلوم. Mozlumor dua. Allah pak mohán Robbul Alaminor Habib Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, tin kisimma manúicor duare Allah pake kobul goríbo de honó cók nái de eçé. Ek nombor óilde mozlumor dua. Aññí edde one mozlum óiyi de aziya 8-9 bosór foijjonto ói giyói, aij foijjonto ki añárar dua kobul ódde honó asór dehá no zar. Dua kobul óibolla Allah pake formar, ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Allah pake formar, añí dua kobul goijjum. Ói manúicor zara Allah pakor uore iman ainné, cúdu iman ainné de noó, وعملوا الصالحات, ítara beci nek amol gore, amale saliha gore, namaz bad no de, zakat bad no de, hoj bad no de. Endilla Allah pakor zedún hukum asé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zedún torika asé, in beggún mani soille de óile, añí ei manúic íbar duare cáte cáte kobul gorí felaiyum. Tóile añárar duar asón no de kiyólla? Gunálla. Mozlum ottú Allar dormiyanor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis corifor mazé, اتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Tuáñra mozlum ókkolore dhooro. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoóde, اتق دعوة المظلوم. Mozlumor duare tuáñra dhooro. Mozlumor duattú tuáñra baso. Kiyólla hoi faro na? Mozlumor dua Allah pakor dormiyanor mazé zehón dua gore, honó forda no táke. Mozlumor dua goríbar fore fore honó forda sára dua yián zaiyóre Allar dorbarot foóñse goi. Etolla mozlumor duare baso. Te aijja 8 9 bosór foijjonto mozlum óiyore, tarfore yó kissú gorí no farir, honó dua kobul no ór fán lager. Kiyólla? Cúdu guná, guná, guná. Sarí mikká guná. Kemfor mazé añçi sailé boloke boloke en ekká rati yam, bolok háli no táibo de, zana no sole. Dui tin din age Morkes fáre de jonaza foitto ki? Lac aner. Yián duan, face duan. Duanor facottú moijjé de manúic ítar gór. Lac en to bair gorí aner, duan iánor bútore sokka kalar fuain edún boi. Te añí lacor age age aití, ítara dhak di. Añí to bái lac aner, aijjó goi. Ítara arekka sai de ki, añí to murda aner de, jonaza foitto zaitam boi. En here abar neeli sá doi, zaire abar jonaza foitto goi. Ki taajjubor hotá! Górot dhake entekal ói giyé de. Moutor honó hóuf nai de nai, jonazaró to honó hóuf nai. Jonazaró to honó sinta fikir nai. Jonazagán óile fori goi. Háilla bín añí moille añár jonazagán hozone foribo? Hóbor asé né? Lager de. Íba Moulana Jahangir sáb rahmatullah alaihi óiye de, edún manúic óiye de. Añí edún jonazat edún manúic óibo? Íba Lukman sáb óiye de, edún manúic óiye de. Etolla amale sóliha zoto beci goríban, toto onor hamot torokki dekíban. Onor jonazar mazé one amale sóliha gorí soón, onor jonazar mazé edún manúic óibo. Ítara amale sóliha gorí giyé de, nek ham gorí giyé de, Allaye ítarar jonaza foribálla feresta aní diye fán manúic. Manúic ar manúic, ek sukor ek rajjo. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallame formar, tin kisimma manúicor dua kobul óibo de honó cók nai. Ek nombor da'watul mazlum, mazlumor dua, zara zulum háiye, Arkanor Rohingya zatin, Arkanor mazé zulum háite háite, zulum háite háite ekkuare céc ói giyói, céc foijjonto Bangladecot aiyóre hijrot goijjé, tarfore yó aij foijjonto aiyóre done gunar hát sári no didde, yíanolla Allah pake azadi, azadi dec añárare gosái no der. Guná sári diya foribó. Allar hañsé rait din decólla dua gorá foribó. Dui nombor da'watul musafir. Rosul sallallahu alaihi wasallame formar, musafiror dua bóle Allah pake endilla gorí kobul goríbo de. Tuñí dua goródde óile tuáñttú ere cók gorá no foribó. Monot yían rakíba de, añí musafir, añí dua gorídde Allah pake añár duare kobul gorí felar. Tin nombor, wa da'watul walidi ala waladihi. Asól hotá ziyán Rosul sallallahu alaihi wasallam tin nombor modde formar, Hóde tin nombor mazé ói manúicor duare Allah pake kobul gore, ze zar maa bafe nizor fuaindólla dua goribo, nizor fuaindólla dua goródde óile cáte cáte dua ín kobul ói zagói. Ehótolla bái bondú murobbi ól, Rosul sallallahu alaihi wasallame formar, maa bafe dua goille, fuaindólla zodi maa bafe dua goródde óile, Allah pakor dorbaror mazé dua ín kobul ói zagói de, yíanor mazé honó cók nai. Hozrote Musa alaihissalam, Musa alaihissalam Allah pakore formar, "Ya Allah, añí Musar fuañti jonnotor bondú óibo de, rofik óibo de, íba honnúa, añáre ekka gorí zanai do na, añáttu saibólla arzu lager." Hozrote Musa Kalimullah Allare formar, "Ó Allah, añár rofik óibo de, añár añár dustó óibo de, añár bondú óibo de, íba honnúa añáre ekká gorí zanai do na, añáttun bicí arzú lagedde. Añí Musar fuáñti jonnotot tákibo de manúic ekká añáre sinai do na. Allah pake formar, omuk zagar mazé zo, zaiyóre eçé uggúa gussánda dekíba, gusto besódde uggúa manúic lot faiba, buzíba de, deiba de manúic íba óilde tuáñr dustó, manúic íba óilde tuáñr jonnoti bondú. Hózorote Musa aláihissalam giyé, zonor fore zaga yíanor mazé magribor namás foijjé, namás foronor fore tiyai deikké, dekédde uggúa gussándaye gusto tusto biyaggún besi félaiye. E gustottún ekkán ran hára bicí moza gusto asé de, entú ekkán gusto feket bóri loiye. Gusto yían feket bóri loi aizar goitte cómor modde Musa aláihissalamor cámne foijjé. Musa aláihissalame dhak der, "Ó bái, manúic íba kintu gussánda." Musa aláihissalam ze nobi yían no zane, Musa aláihissalamore no sine. Musa aláihissalame dhak der, "Ó bái, tuáñr górot añáre ekkán meheman banaiba né? Añáttun ekkán tuáñr góror mazé meheman óibolla arzú lager." Meheman bonon, meheman on yían imanor sifot, mehemanore somman goron. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis córifot formar, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, ze honikka zodi Allah pakor uore iman rakódde óile, yaume ahérator uore iman rakódde óile, Allah pakor uore biccác rakódde óile, yakin rakódde óile, hóde فليكرم ضيفه. Manúic íbattún honó uggúa meheman óiye dé óile meheman íbare mehemandarir sáte somman gora foribó. Zendilla gorí mehemandarí gora fore, endilla gorí mehemandarí gorí gorí somman diya foribó. Zendilla eçé toblig aiyé diya, ítarare ki somman goré? Ar hodún toblig goré de ítara, endilla somazor bollokor manúic óile, ítarattú rañdá no fore fán, bana no fore fán, kessú gora no fore fán gorí, hoto cúndor gorí, ítaralla hána fina, bollokottún ek gór ek gór di diyére, ítarare hoctó faito no de. Endilla mehemandarir sifot táka foribó. Zodi honikkattú mehemandarir sifot yían nái de óile, íbar iman, íba kamel mumin no. Yían buzá foribó. Hózorote Musa aláihissalame dhak der, "Ó bái, tuáñr górot ekká añáre meheman banaiba né?" Ói gussánda íbaye hódde, "Ó bái, meheman banon yían tuáñr sifot, cómoccá ki asé, aiyó." En hoiyóre Hózorote Musa aláihissalamore fúañre loiyóre górot giyé. Górot zonor fore Hózorote Musa aláihissalam boi deikké, e manúic íbaye górot gusto yían loi zaiyóre, gussánda íbaye gusto yíanore cúndor gorí raindé. Tel fiyas diyére gura bollok kuñcu ói zagói de endilla gorí raindé. Rañdónor fore samic loiyóre, íin loiyóre, gusto íin loiyóre rum uggúa dhúikke ói. Dhúkiyóre rum íbar bútore uggúa bura maiyafua dehá zar. Bura maiyafua matiyó no fare, cúndor gorí lori sori no fare. Zaiyóre gussánda íbaye samic loi haçi haçi bura íbare bóle gusto hábar, cúrka hábar. Hábai tábai fore, hábanor fore bura maiyafua íbare cúndor gorí dúi félaiye. Gusól tusól gorai di cúndor gorí foriskar gorai di félaiye. Foriskar gorónor fore abar rumor bútore cúndor gorí dhúkai diye. Yar fore Hózorote Musa aláihissalame fusár lor, "Ó bái, íba hon manúic? Íba hon maiyafua, añáre ekká gorí hoiba né?" Tohón ói gussánda Musa aláihissalamore hódde, "Ó bái, íba óilde añár ammajan. Íba hái no fare, mati no fare, bout din foijjonto íbare añí fottí din endilla gorí gorí gusto hábai, abar cúndor gorí dúiyore feket goijjé fán gorí cúndor gorí rumor mazé bisana gorí di." Yar fore Musa aláihissalame formar, "Ó bái, tuñí ze tuáñr mare gusto hábaiyó, cúrka hábaiyó, tuáñr mare hábanor fore tuñí hábai céc gorí bade, tuáñr mar uddíni yían engorí loijjé de kiyólla añáre ekká gorí zanaiba né?" En hoiyóre Hózorote Musa aláihissalamor bondú gussánda íbaye formadde, gussánda hódde, "Ó Musa Kalimullah, íba óilde añár ma, añí fottí din añár mare endilla gorí gorí torhari hábai, cúrka hábai, endilla gorí gorí gusto hábai, endilla gorí gorí lalon falon gorí, hábanor fore añár maye uddíni yían lariyóre ki hóde hoi faro né? Hóde añár fuaware hácor nocor, añár fuawar hácor nocor Allaye Hózorote zomanar nobi Musar fuáñti gorók, subhanallah." Hózorote Musa aláihissalamor fuáñti hácor nocor óibolla dua goré. En hoónor fore fore Hózorot Musa aláihissalam taajjub ói giyé, yar fore íbare hódde, "Ó bái, Tuáñr acá yó fura ói giyói, añí Musar acá yó fura ói giyói. Añí óilam de zomanar Musa, zomanar nobi Musa Kalimullah. Añí Allah pakor hañsé dorhásto goijjílam, añár fúañti jonnotot bondú óibo de, rofik óibo de, ibáre ekká saibólla. Allah pake añáre añár acá fura goijjé, alhamdulillah. Tóile maa baforé izzot ehteram goijjé de tolla. Ek hotái, maa baforé ki goijjé de? Izzot ehteram goijjé de tolla. Beci boro jinis maa bafin. Maa baforé izzot goijjón. Maa bafor dua loi dhoóñr dhoóñr thiañ loi de maa bafor dua loi. Abar dhoóñr dhoóñr hóti óiye de ibá yó maa bafor boddua loi. Honó uggwá manúic dhoóñr hóti óiye, átai agagura átai saibá de, íbar bútore ekkán maa bafor boddua asé. Etollá maa baf loi biyadobi gorá no zaibo. Maa baf loi háraf asoron gorá no zaibo. وبالوالدين إحسانا وقل لهما قولا كريما. Maa baforé somman di di hotá hoó foribó. Maa baforé fulor sára fala fán gorí, fulor sára góror mazé thaki raikké fán gorí, endilla gorí fala foribó. Fulor thof uggwá aníle añí zinna binna no fusár, fulor thof ibá cúndor laibolla. Maa baforé añí zinna binna duibar no, fulor thof duibar, maa baforé tinbar. Duwai duwai ere tuáñttú maa baf cúndor sabe. Sahabaye keram ókkole fusár loiyé, "Ya Rasulullah," Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis corifot bornona gorér, zodi honikka maa bafor sihárar mikká zodi ekbar rohmotor nozor loiyóre sai de óile, Allah pake íbare ek hóc ek umrar suwab dan goribo, alhamdulillah. Sahabaye keram ókkole fusár loiyé, "Ya Rasulullah, zodi añí añár maa bafor sihárar mikká rohmotor nozore zodi 100 bar sai de óile keén óibo?" Rosul sallallahu alaihi wasallame formar, 100 bar sai de óile 100 wá kobul óiya hójor suwab tuáñre Allaye dan goribo, alhamdulillah. 1000 bar saile 1000 bar kobul hój óiye de, hé, kobul goijjá hójor suwab Allaye tuáñre ki goribo? Dan goribo. Beci dhoóñr jinis maa bafin. Hétolla maa baforé izzot gorá foribó. Maa baforé ehteram gorá foribó. Eén ekkán thaim aái zaiboi, maa baforé goittó saile gorí no faribá, hábaitó saile hábai no faribá. Bohúdin foijjonto bidec giyói. Bidecóttu ekdin maa baforé saibólla bóli ere aiccó. Maa baf dekódde bisánar modde ocústo fori roiyé. Afel aníla, angul aníla, am aníla, beci dami dami fol furut aníla. Bazarot zoto dami wala fol furut asé, hín biyaggún maálla hoiyóre átot loiyóre loi aiccó. Anonor fore báiye báiye dekédde, ibár góror modde maa zibá asé ibá bisánat foijjá. Maáre angul hábaitó saile angul no há, afel hábaitó saile afel no há, séggula hábaitó saile séggula no há, endilla fol furut, corbot, gusto, hána fina hábaitó saile maáye galot diyére hái no fare. Endilla obostát zehón foóñsi giyói, yárfore tuáñttún beci thencon laibo. Umar bor tu, Umar bor tu, Umar bor tu, ó bái, tohón bái ibá beci afsús goríyore hoibó, sára zibon maáye añáre faillé hoto cúndor goríyore lalon falon goijjé, hoto cúndor goríyore añáre boro goríyore bidec fathaiye. Aziya bidecóttun aiyonor fore maa bafore eggúa angur hábaitó saidde angur hái no farer. En hoiyóre aññí tuáñttún beci beci afsús laibo. Hé afsús yián no laibolla, maa baf asé de sulat, maa baf hái faredde sulat, loi faredde sulat, maa baforé ki goró? Kodor goró. Maa baf fodin eto boro, endilla sommanito jinis. Ek sahabi Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiyóre fusár lor, "Ya Rasulallah, من أحق بحسن صحبتي؟" قال النبي صلى الله عليه وسلم: "أمك." Ya Rasulallah, añí bála bortao goríbolla, cúndor gorí hotá hoibólla, cúndor gorí solafira goríbolla, añáttun hók beci hone faibo? Bafe faibo náki maye faibo? Añáttun maáre beci somman gorá foribó, maar loi beci bála bortao gorí hotá hoó foribó, náki baf loi hotá hoó foribó? Rosul sallallahu alaihi wasallam formar, "أمك", tuáñr maar loiyóre, Tuáñr maar loi tuáñttu bála bortau gora foribó. Cánti babe somman diyére tuáñttún tuáñr maa baf loi hotá hoó foribó. Yar fore sahaba abar fusár lor, "Ya Rosulallah, yar fore kiyólla, yar fore hár loi gora foribó?" Yar fore Rosul sallallahu alaihi wasallame formar, "Ummuka." Yar fore formar, ditiyo nomborot formar de tuáñr maa. Yar fore abar fusár lor, "Ya Rosulallah, titiyo nomboror modde añáttun beci háre somman gora foribó, izzot diya foribó, cúndor gorí añáre zendilla gorí lalon falon goijjé, añáre zendilla sá solafira goráiye, héndilla solafira gora foribó, Allah hók hone beci raké?" En hoiyére abar formar de, "Ummuka, tuáñr maa." Hobar óiye tinbar, sahabiye tinbar fusár loiye, tinibar Rosulullah sallallahu alaihi wasallame maar hotá hoiye. Sair nomborot formar, "Summa qala man?" Yar fore fusár lor, "Ya Rosulallah, sair nomboror modde honnúa?" Rosul sallallahu alaihi wasallame formar, "Summa abuka." Tin nombor foijjonto tuáñr maar hotá hoilam, sair nomboror modde tuáñttu bála bortau, sommanor hók beci fade tuáñr bafe. Tóile eçé maar hotá tinbar hoiyé, bafor hotá ekbar hoiyé, tóile bafore ekká somman hom gorí faribó endilla falla noó. Allaye Kuran Córifot, "Wa qul lahuma qawlan karima." Dunú zon loiyóre somman diyére hotá hoó foribó hoiyé. "Wa bil walidayni ihsana." Dunú zon loiyóre bála bortau diyére hotábottára solafira gora foribó hoiyé. "Fala taqul lahuma uff." Ítara dunú zon loiyóre uff cóbdo bebohár gorí no faribó. "Wala tanharhuma." Ítarare dunú zonore húmki diya no zaibó. Toi yar modde Rosule tinbar kiyólla hoiyé? Kitabor modde hékmot lekér. Allah pak mohan Rabbul Alaminor uggwá Kuran Córifor ayat, "Wa wassaynal insana biwalidayhi ihsana, hamalathu ummuhu kurha, wa wada'athu kurha, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra." Hóde Rosule tinbar maar hotá kiyólla hoiyé hoit faro né? Hóde Rosul sallallahu alaihi wasallame tinbar maar hotá hoónor ekkán haron Kuran Córifot uggwá ayat asé. Hóde eén tinnán ham, ze tinnán ham maye goré beci hoctó goríyére, beci hoctór sáte maye ham unín goré dé, beci hoctó maattún faa foré, beci hoctó buk gorá foré maattún hasín gorí biccót, ze tinnán hamor dháke bafe goríbo duror hotá, ham inor dháke dó bafe no za. Hóde iín ki ham? Ek nomboror modde, hamalathu ummuhu kurha. Hoto din foijjonto, 9 mac 10 din foijjonto maye feçot loiyóre tuáñre lalon falon goijjé. Hondilla hoctó goríyére feçor modde tuñí accíla de endilla obostát modde yó tuáñr lai hoór duwer, tuáñr attíyo, tuáñr bái bradar hoór dui der, tuáñr bóinaindor hoór dui der, tuáñr bafor hoór dui der. Endilla ek nomborot Rosule maar hotá hoiyé dé, hóde maye ekkán beci dhoóñr hoctó goijjé de yían óile hamalathu ummuhu kurha. 9 mac 10 din foijjonto tuáñre feçot lalon falon goijjé de yíanolla Rosule yíanor ikká saiyóre ek nomborot tuáñre maa, tuáñr maar hotá hoiyé. Dui nomboror modde wa wada'athu kurha. Zehón tuáñre zomno der duniyair modde, Allaye tuáñr maar feçottún duniyai dehár, tohón tuñí zomno foida biccót tuñí zehón tuáñr maare hoctó diyó, tuáñr maa hodún hoctó faiyé dé, iín to tuáñr bafe faibar duror hotá, tuáñr bafe hoctó iín ki no dó zane. Ó biccót, foida ó biccót, hodún hoctó iín maa ókkole zane dé, ar honikka no zane. Hétolla Rosule hoódde ditiyo nombor mazé yíanor ikká sai, tuáñr maar hotá hoiyé dé. Ditiyo nombor to har hotá hoiyé dé, tuáñr maar hotá hoiyé dé. Ek nombor mazé sahabaye fusár loiyóre, beci somman, beci bála borta gorí hár loi hotá hoó foribó hoiyóre, tuáñr maa hoiyé. Te Allar Rosule to abar fusár loiyóre, abar tuáñr maa hoiyé, abar fusár loiyóre, abar tuáñr maa hoiyé, sair nomborot fusár loiyóre, tuáñr bafe hoiyé. Te inor hékmot, kitab mazé lekér dé, hóde Kuran Córif or ayat ibá loi. Hóde ek nombor mazé tuáñr maar hotá hoiyé dé, tuáñr maye tuáñre feçot loiyóre beci hoctó gorí, beci hoctó gorí solafira goijjé dé 9 mac 10 din foijjonto. Yíanolla Allar Rosule ek nombor tuáñr maar hotá hoiyé. Dui nombor, wa wada'athu kurha, tuáñr maye tuáñre foida gorí biccót, tuñí duniyait foida ó biccót tuáñr maar feçottún hozún de hoctó faiyé, iín tuáñr maa zane, Alla zane, ar honikka no zane. Hétolla Allar Rosule ditiyo nombor to tuáñr maar hotá hoiyé. Tin nombor mazé wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Fua ibáre dud hábai hábai, dud hábai hábai, maye ekkuare giyan aiyén foijjonto lalon falon goijjé. Dud hábai hábai dhoóñr gorí félaiye fua ibáre. Hé tin nombor mazé dud hábai de yíanolla Allar Rosule tuáñr maar hotá hoiyé dé. Hodún hoctó gorí lalon falon goijjé. Bisánar modde fua ekká gorí hañdi uçíle modde bafe no buzé kiyólla hañdde. Sáte sáte maye uçíyeré dut lagai de fuaré. Bisánar modde fuaye ekká gorí sitkar mari uçíle modde maye dóri za. Fua ekká gorí hañdi uçíle maye dóri za. Fua hañdileyó ma ferecani, fua ferecani óileyó ma ferecani, fuattú ocánti lagileyó mattú ocánti, fuattú gas zor uçíleyó mattú, fuattú aró beci uiththé fán, fuattú ocánti lagileyó mattún fuattú aró beci ocánti lager fán. Ei cómosto ocánti inor hañsé baf no za, bafottún ei ocánti in buk no. Maye bisánattún tuli tuli cítkale zehón fecaf goré, bisána yián bizi zailé fua hañde. Sáte sáte ma uçíyeré bisána yián faldhai, mar bisána diyeré fuaré neçai der. Kintu baf gúmot, bafottún inor hóbor nái. Étolla Rosúle tuáñr mar hotá tinbar hoiyé dé. Étolla mar hotá hóbor hoiyé dé. Tinbar hoiyé dé. E hosto iín bafe no fa dé étolla. Étolla ma bafor beci izzot gorá foribó, ehteram gorá foribó. Ma baf tákite ma baforé kodor gorá foribó. Allah pake, "ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا." Añí insanoré wosiyot gorídde, tuáñra ma baf loiyóre bála bortau goró. Ma baf loiyóre bála cúndor cúndor hotá hoó. Ei duniyair modde házar zonor muhábbot dekíba, házar zonor bálobacá dekíba. Tuáñre omuk falanar maiyafuaye muhábbot goré, tuáñre fulicor DC sáfe muhábbot goré, siyasi sáre muhábbot goré, bollokor amir sáfe muhábbot goré, bollokor imam sáfe muhábbot goré, bollokor maziye muhábbot goré. Monot rakíba, sára zibonollá ítara tuáñre muhábbot goré, dinor fice fice ekkán ekkán moksod asé. Kintu kitabot lekédde, ma bafe ze tuáñre muhábbot goré, tuáñre bálobacé, yíanor fisone honó mattún moksod nái, cúdu ekmatro tuáñlla bóli yían óilde adoror muhábbot. Yían óilde ki? Adoror muhábbot. Honó cárto sára, honó moksod sára muhábbot óilde ma bafor. Bout zone bout dhikka muhábbot deháibo. One gorí saiyón muhábbot ín. Siyasi sár loi muhábbot gorónde, bollokor mazí loi muhábbot gorónde házar manúic asón. Ín ítarar moksod asé. Ekmatro moksod sára muhábbot gorí dibo óilde ma adde baf. Etollá ma baforé izzot ehteram gorá foribó. Ma bafor loiyóre sommanor sáte hotá hoó foribó. Zodi ma baf loi beyadobi gorídde óile, ma bafor dilot ek zorra foriman zodi beyadobi tákedde óile, beyadobi goijjé de endilla hoctho zodi mar dilot tákedde óile, aññí donor obosta beci kothin óibo. Hétolla muhtarom, ma duniyair modde táite ma loiyóre "وبالوالدين إحسانا", bála bortau gorón, ma baf loiyóre bála suluk gorón, yían kitabor modde lekédde. Hóde tuñí zodi marketot giyó de óile, marketottún bouwalla cúndor ezzura hóor kinno de óile, tuñí tuáñre, tuáñr bouwor hóoror fuáñre tuáñr malla ezzura endilla hóor kinno. Tuñí fuaindólla zodi sahat ano de óile, tuñí tuáñr malla átot loiyóre sahat ano. Tuáñr bouwalla zodi matá hóor ano de óile, tuñí tuáñr malla ekkán matá hóor ano. Tuáñr bouwalla zodi nasta ano de óile, tuáñr malla tuáñttún nasta ana foribó. E hotálla bouwor loi zendilla bálobaca muhábbot deháiban, yáttu ar muhábbot ma bafor foti beci ówa foribó. E hotálla muhtarom hazirin, ma bafor to fuain suain inottu ar muhábbot ma bafor foti beci kiyólla ówa forer? Ek bái bidec giyé, bidecottún zehón aiyér, bidecottún aziya hailla aibó, baf mare kol diyére, bouwore kol diyére hoódde, hóde aññí Bangladecor modde sofor goríyum, hotodin fore Saudi Arobottú Bangladecot aiyum bái. E hotá yián hoónor fore bouwe hoódde, añálla ekká dattá aññí hóor aní faróne saiyó. Yar fore hóde fuare ekká dá, fuare diye, Fuare hoiyóre fuaye hoódde, "Abbú, añálla eggúa mobáil aníyo." Yárfore zerfuare diyóre zerfuare hoódde, "Abbú, añálla ekkán tañhor aníyo, añálla hodún matát de de keñça aníyo." Endilla attíyo sózonore diye, ek ek zone ek ekkán hoiyé, beggúne ek ekkán hoiyé. Hoónor fore ebar hoóde, "Añár ammare ekká doóna, añár abbare ekká doóna." Ebar maáre diye, "Ó maa, boóut din foijjonto tuáñre felaiyóre boóut dure accílam. Aziya boóut din baade aññí sófor gorí Bangladecót aizar goi. Añáttun ekkán arzú lagedde, ónolla kissú hoóna no foribó né, ekká gorí añáre hoóna." Tohón maaye dhak diyóre hoódde, "Ó fut, tui bidecót giyódde boóut dinor, toré no dekídde boóut dinor. Añáttun tor kissú no laibó, códe tor cúdu toré ek nozore dekíle óibo." Subhánallah. Ibáre hoó deri maa baf, etollá maa bafore kodor gora foribó. خدمت مادر پدر کن اختیار، خدمت مادر پدر کن اختیار، تا که باشی در دو عالم بختیار. خدمت مادر پدر کن صبح شام، تا که باشی در دو عالم نیکونام. Maa bafor hédmotoré zodi tui basi loi dóile, maa bafor izzotoré zodi tui basi loi dóile, maa baf loi bála bortau gorí zodi tuáñr bútore ainno dóile, cáire formadde, tuáñr sára duniyair modde tuáñr nek nam foli zaiboi. Tuáñr nek nam ki ói zaiboi de? Foli zaiboi. Etollá maa baf loiyóre beci bála bortau gorá foribó. Kuthi kuthi thiañ hamor, kuthi kuthi thiañr malik ói giyói. Bolokor mazé ónore dun thiañ foicá walar malik honikiyé nái. Zodi óne kuthi fothir mar dilor modde zodi ek zorra foriman hoctho táke dóile, monot rakíban, ónor mal ín dóngco óibar ar 2 minit baki. Ek din en bábe zaiboi de, ótottú no faibó, tarfore sinta goríbo. Hóde, ettór ki nuksan háilam de, ki óil de, ki óil de, cúnna gán ki nuksan háilam de, kessú no failam, en hoiyóre ki goríbo? Sinta goríbo. Yían tuñí no zano de, yían tuáñr maar dilor bútore táki giyói. Etollá maa ókkol loiyóre háraf bortau goríle jahannamot zagói foribó. Héndilla fuain cúaindóre yó maa bafottún bála cíkka diya foribó. Fuain cúainde maa bafore bála cíkka dótte óile, fuain cúainde maa bafore ki goríbo? Izzot goríbo. Kitabor mazé ekkán góthona lekér, ekzon maincór bóle nizor fuaye baijjai baijjai nizar goi. Rastattún baijjai baijjai nizor fuaye maare baijjai, nizor fuaye bafore baijjai baijjai loi zar goi. Loi zar goi de thaimor mazé zaiti zaiti hoddúr zonor fore bafe bóle fuare hoódde, "Ó fut, añáre ar no maris." Fuaye fusár lodde, "Abba jan, kiyólla?" Etór mazé bafe fuare hoódde, hoóde, "Ek cómoi aññí yó añár bafore baijjai baijjai eddúr ainnilam, aziya yíanor casti tui yó añáre di dili." Fuaindóre bála cíkka diya foribó. Fuaindóre ki cíkka diya foribó? Bála cíkka diya foribó. Gura zadi bála cíkka no dile, fuain ín uçiyóre tó biyadobi goríbo maa baf loi. Etollá bála cíkka, maa baf loi biyadobi no gorí de endilla cíkka ín añárattún cúñço táiti fuaindóre torbiyot, madarasa, moktobot di diyóre torbiyot ín cíka foribó. Etollá Allah pake aññí dónore maa bafor izzot ehteram gorí, maa bafore beci beci kodor goríyore, maa bafore beci beci somman gorí, maa bafor muhábbot beggúnottú aró beci rakí, duniyair manúic ziín asé, ín beggúnottú aró duniyair ziníc ziín asé, ín beggúnottú aró maa bafor muhábbot beci, abar maa bafottú aró beci muhábbot táka foribó bóle Rosúlor. Erfore muhábbot tákibo de hár? Maa bafor. E maa bafor muhábbot yían dilot beci beci lalon falon gorá foribó. Beci beci maa bafor izzot ehteram raká foribó. Maa bafor hóbor gorí raká foribó. Maa gom asé né nái? Maa honó ocúk óiye né? Maar obosta keén? Yían kiyar raká foribó. Zarár maa ocúk óiye, maa ocúk óiye, íbar hañsé fua eggúa asé. Maar zol zontrona hondilla de, ín fua íba zanibó de. Dháke fua no de íbaye ziníc yían no zanibó. Hétolla hóbor zará dura asón, hóbor loiban sob somoi. Óit fare endilla, óit fare, maa eçé ocúke mori zargói, tuáñttú diyán ocúk loi diya foribó buli tuáñre ki hoór? Na, aññí bála así, en hoór. Endilla honóttu no fán, zaiyóre hóbor saiban. Allah pake aññí dónore beci beci maa bafore izzot ehteram gorí, maa bafor kodor buzí, kimot, maa bafor zeddúr kimot asé, eddúr kodor goríyore, duniyaittú maa bafore izzot gorí, jonnotor bácinda ói zaibálla beggúnore toufik ata formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.